Onottú zodi tokwa táke de óile, one musolmanore dóri ore kaferor átot tuli di no fariba. Mere muhtaram dustó buzurg, aijja dui din dóri ekkán gótona beggúne dekí, musolmanor maiyafua morotfua moidanor maze beggún házir óiyore, fildor maze beggún házir óiyore, sair dol óilo, fañs dol óilo, beggúne hátor hát tuli hoiyé, añára beggún ek ói giyí. Mere muhtaram dustó buzurg, fura duniyar musolmanor beggúne dekíyore dilor maze cánti zuraiyé. Arkanor musolman ehóno foijjonto kamiyabir rasta nai. Afganistanor musolman saileyó kamiyabir rasta dehá zar, Filistinor musolman saileyó kamiyabir rasta dehá zar, Kacmiror musolman saileyó ordek foijjonto kamiyabir rasta dehá zar. Erfore duniyar, sára duniyar musolman ókkolor bútore sair nombor zagar nam óilde Arakan. Bohú manúic ókkol zobanottú bair gore, mere muhtaram dustó buzurg. Allaye Afganistanor musolmanore kamiyab goronor fore, erfore Kacmiror musolmanore yó kamiyab goijjé de dehá zar. Erfore Filistinor musolmanore yó kamiyab goijjé de dehá zar. Sair nombor maze mone hoó Arkanor zominore Allah kamiyab goribo. Mere muhtaram dustó buzurg, Arkanor zominore kamiyab goron nan Arkanor fottí uggwá musolmanor dilor maze asé. Arkanor zominore kafer ókkolor hátottún lorái gorí loibolla Arkanor nojuwan ókkol beggún ek zagat zoma óiyore, añára beggún ettefak ói giyói hoiyé. Arkanor musolmanor maiyafuain ó kúci óiye, morotfuain ó kúci óiye. Mere muhtaram dustó buzurg, sair dol óileyó, fañs dol óileyó, beggún zodi ekottrito ek zagat zoma óiyore hátore hát lagai, añára kamiyabi óibolla beggún ettefak ettehad óiyum. Añára goronor bútore beggúne mili zuli zuddó no goilleyó, beggúne mili zuli mukabela no goilleyó, sair zone sair dákottún, sair dáke sair dákottún, añára kaferor sáñte mukabela goijjum hoiyóre ettefak óiyo. Arkanor musolman maiyafuain diyó kúci óiye, morotfuain ó kúci óiye, bura yó kúci óiye, zuan ó kúci óiye, mere muhtaram dustó buzurg. Erfore añára ze somosto kalsar ókkol duniyar zominor manúicore dehái, iín dekíle ze murobbi sokor faní felai, e murobbi sokottún ar sokor faní zorodde no, rokto zora cúru óiye. Mere muhtaram dustó buzurg, añára insanor halotor mikká saile Arkanor zominor musolmanor ze cíyanore Allah abad goitto no tar. Allah Kurane Kerimor modde fotwa der, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye gair koumor halotore otokkún foijjonto faldai dito no, zetokkún foijjonto añára nizor halotore nize faldai no fari. Mere muhtaram dustó buzurg, añára nizor obostare nize zotodin foijjonto faldai no fari, totodin foijjonto Allaye gair koumor halotore faldai no dibo. Añára zetodin foijjonto Allar hañse surrender ói no fari, zetodin foijjonto gunáttun firi ai no fari, haram jinísottun firi ai no fari, Allah taala kafer ókkolore norom banai dito no, tarare faille aró kuwot ola banai dibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, uggwá musolmanor rokto musolman ókkolor hondilla zimmadari hoi faro né? Allah Kurane Kerimor modde sura Furkanor modde formar, "والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah Kurane Kerimor modde er ektu ager ayator modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taalar kudurotor bukor maze zodi zaga faito mone hoó de óile, Allar adot dóiya banda bondi bointo mone hoó de óile, añí edde onottún hokkán jinisor malik bana foribo, hokkán jinisottu dure táka foribo. Ere bútore ekkán jinis óilde gairullare honodin, honodin sójida gorí no fariba. Mazarot zaiyóre sójida gorí no fariba. Gairullattún honodin kessú sai no fariba, gairullar samne matá noto gorí no fariba, matare zukai no fariba. Erfore arekkán formar de, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." One ar uggwá musolman báiyore honodin kotol gorí no fariba. Kotol goijjé de íba hoito alem, hoito íba daktor, hoito íba mastor, hoito íba injiniyar, hoito íba talebe elom, hoito íba student, hoito íba murobbi manúic, íba to musolman, íba to fañs wokto nomaz fore. Nahok zodi Hono manúic zodi hono manúicore kotol kital goijjé de óile, duniyattún hótom goijjé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íba ar Allah taalar kudurotor bukor mazé honodin zaga no faibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek musolman arek musolmanoré zimmadari, íbar kúnor zimmadari, íbar izzotor zimmadari, íbar izzot loiyóre sinima kélai no faribá, íbare beizzoti gorí no faribá, íbare izzot goron onoror hók, íbar rokto ínore fahara don onoror hók, íbar sommanore fahara don onoror hók. Aijja zone bina duce duci zodi hotta goijjé de óile yián bainahu wa bainallah. Íbar bútore zodi en hono gunagun fa giyé, en hono duc fa giyé, ze ducor harone manúic íba kotolor mustahik óiye, endilla óiye de óile yiánor hotá hoiddé no, mere muhtaram dustó buzurgó. Hono duc sára zodi hono alem zodi hotta goijjé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, e alemottún ma de baf asé né naki nai? E alemottún fuzi ain asé né naki nai? To hotodin age baf dhaikil, baf entekal ónor for óite loiyóre fuzi ainottún ar baf nai. Mere muhtaram dustó buzurgó, ziba hotta goijjé íba hoito mastor, somazor fuzi ain ókkolore barmi cíkar, elom cíkar. Alem ziba hotta goijjé íba hoito madrasar cíkar, maktob cíkar, imam sáb, mosjidor somazor hótib sáb, imam sáb, íba hoito nomaz forar. Endilla musolmanor zodi kúnore zodi bina duce zodi añí edde duniyaittún nastanaabud goijjí de óile, Allah taala manúic íbare Allah taalar kudurotor bukor mazé honodin zaga no dibo. Endilla musolmanor kúnore zodi kafer ókkolor hátot tuli di de óile, fura duniyar musolman ókkole sai sai ibrot hásil gorer, mere muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman hodin to añára córnot cíye beci dami buli mone goijjílam. Óile sáñtor mazé sára duniyar musolman ókkole deki, Arkanor maiyafuain zun asé, beggúnor tarif goijjé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, rifujir zominor mazé théng dórar fore 1 bosór, 2 bosór no zaite, añárar forda ola ma boin ókkolor córir zeéñtte nilamor mazé eçaiyé óigiyoi, sára duniyar manúic ókkole deki hoódde, añára hon maincór tarif goijjí, ítarattún aró nikristo zati musolman ókkolor bútore ar hono kiyó nai. Er fore mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde zeéñtte musolman ókkolore kaferor hátor mazé tuli diya cúru goijjí, mere muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman ókkololla yáttun aró háraf nosib ar ki óit fare? Íba onor nati óit fare, íba onor bái óit fare, mere muhtaram dustó buzurgó. Insán háisiyote duc sára hono manúic nai, duc to tákit fare. E duc yíanore musolman ókkolor gurufor bútore somadan goríbar suzuk asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Musolman ókkolor hát diyóre somadan goríbar suzuk asé. Musolman ókkolor gurufor bútore aniyóre somadan goríbar suzuk asé. Kintu kafer ókkolor hátot tuli diyóre zodi somadan tuaidde óile, añí edde Allar kudurotor bukor mazé zaga ziyán asé, yíanore fatti mari félai, añí edde onor zaga ar Allar kudurotor bukor mazé nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolman ókkol, kam ke pehle soch le anjam. Añí edde one cúde ek zagar mazé ekkán gótona gótai, gótona yían sára duniyar musolman óite loiyóre, omusolman ókkol óite loiyóre, beggúne añí edde onor mikká sairé ibrot hásil gorer. Arkanor musolman hodin hondilla só, nizor zatire ken bezatir hátor mazé tuli diyóre, lañcito bana, ofomanito bana, yáttun aró nikristo zati duniyar zominot ar ki asé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze bái bái hoódde 4 nombor mazé Arkanor musolman ókkolore Allah somadan dibo fán lager. Añí banda íbar fíçottún át diyóre hoiddé, ó Allar banda, Filistinor musolmane ze sokor faní félaiye, Arkanor musolmane ekzonor Filistini musolmanor sokor fanír idún sokor faní no féla. Ó duniyar musolman, Afganistanor musolman ókkole zedún zominolla sokor faní félaiye, sompot biyai goijjé, izzot nosto goijjé, ziyán kotá lagot bili óiye, cóhid ói giyói. Arkanor musolmanor beggúnor ín zoma goilleyó Afganistanor duwa mujahidor mujahadar fuan no óibo. Kacmirir musolman ókkole zedún rokto diye, zedún zominor mazé tek diye, Arkanor somosto rokto beggún ek dhákot dileyó Kacmirir 10 zon musolmanor mujahadar fuan no óibo. Aijja añí edde one kiyó azadi sar, kiyó toluwar hátot loi, kiyó ostro hátot loi, kiyó zor háñdoror mazé bizi bizi ói nizor decólla ham gorédde asé. Kiyé nizor fuain bad diyóre notún biya gorónor fore nizor bouwor bisána bad diyóre zominor mazé sóhi torikare ham goríbolla neeli giyé de asé. Añí edde one boi boi zodi ere sotana goitte óile, gibot gori somoi háraite óile, añí edde one zodi zominor mazé boi boi ere zenar rasta kúli de óile, Allaye haram goijjé de rastar mazé théng diyóre, añí edde one zodi endilla harami rastar mazé zibon háraite óile, kissú manúic ókkolore toroar hátot tuli di, kissú manúic ókkolore ostor hátot tuli di, kissú manúicore training diya di, kissú manúicore imamoti gora di, kissú manúicore madrasa sala di, kissú manúicore toblig gora di, kissú manúicore madrasa moktabor mazé fonna gora di, ar kissú mastor daktor ókkolore daktori gora di, mastor ókkolore mastori gora di. Ar kissú manúic ókkol zodi endilla yaba bebsar mazé somoi háraite óile, Allaye haram goijjé jinisor mazé somoi háraite óile, mere muhtaram dustó buzurgo, añí edde one Arkanor musolman ókkole Arkanor zomin faa to duror hotá, Arkanor zominot goliyóre zodi mehénnot mujahada gore de óile, ítarare foijjonto Allaye nakamiyab banai dibo. Asole mere muhtaram dustó buzurgo, añí edde onottú hono zagar mazé zodi kamiyabi hásil goitto mone hoó de óile, Allah Kurane Kerimor modde tuflihun cobdo bebohar goijjé, tu'minun cobdo bebohar goijjé. Onora kamel imandar boniba, kamel kamiyabi boniba, kamiyabi hásil gori fariba. In hoto hoito none, one zodi Allaye haram goijjé de jinisor haramiyotottún basi faro de óile, Allah Taala onore kamel imandar kamiyabi hásil gori dibo, alhamdulillah. Erfore 2 nombor, Hazrote Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu formar, Hazrote Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu formar de, "Awsini, ya Rasulallah, añáre arekka baraiyóre nosihot goro." Allar nobi formar de, "Alaika bi tilawatil Qur'an." Ó Hazrote Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu, tuñí beci beci Kurane Kerim telawot goro. Kurane Kerim telawot goro de óile duiyan boro boro faidar hotá Kurane Kerimot leikké. 1 nombor óilde, "Fa innaha nurun fil ardi." Kurane Kerimor telawotor harone Allah Taala banda íballa zominor modde Allah Taala hedayotor nur félai dibo, alhamdulillah. Zeikka zeikka hedayotor rasta fore tákibo, hedayotor rasta fore táke de óile manúic íba dhoóñr dhoóñr gunáttun hefazot tákibo. 2 nombor faida, "Wa laka zukhrun fis samai, wa zukhrun fis sama." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic zodi beci beci Kurane Kerim telawot gore de óile, Allah Taala zominor uore, asmanor uore manúic íballa sowabor thal banai rakibo, alhamdulillah. Asole mere muhtaram dustó buzurgo, añí edde one zodi Hazrote Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhure duiyan wosiyot goijjé de, ekkán óilde tokwa hásil goron, haram jinisottu base de óile tokwa wala bone, muttaki bone. 2 nombor mazé Kurane Kerimor telawot gori de óile Allah Taala añí edde onore duniyar mazé hedayotor uore rakibo. Allah Taala ahérator mazé boro boro sowabor thalor malik banai dibo, alhamdulillah. Ze Kuran somporke Allah Taala bibinno zagar mazé Kurane Kerimor ayat dara formai, "Inna hazal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Arek ayator mazé formai, "Qul huwa shifa'un linnas." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Kurane Kerimor zodi hono manúic zodi Kurane Kerimor ayat onuzai onusoron gore de óile, Kurane Kerim onuzai zibon sala de óile, Kurane Kerim manúic íbar izzotore barai dibo, alhamdulillah. Ar Kurane Kerim íba duniyalla niyo, ahératólla niyo, onor jismani torikayo, batini torikayo, zahiri torikayo, Allah Taala Kurane Kerimor maddome Allah Taala onore cifar mustahik banai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zar bútore amanotdarir nai, amanotor híyanotdari fa za. Yián zoban dara amanot óilo, fucá dara amanot óilo. Onor góror dahór manúicor izzot onor hañsé amanot. Onor mosjidor imam sáb, hótib sábor izzot onor uore amanot. Somazor modde bohú manúic gorib, miskin, fokir ókkol asé. Zuúnottún madrasat zai, iskulot zaiyóre elóm hásil gorónor takot nái. Endilla gorib musolmanor maiyafuain morotfuain, inore Kuran edde hádisor elóm dara elómdar banon. Duniyabi elóm zeddúr zorurot asé, eddúr elómdar banon. In beggún somazor manúcor amanot. Yián ekkán amanot. Allah taalar niyamot hísabe amanot yián zodi añár bútore héyanot fa za dóile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic íbar imanor mazé ki asé? Nuksiyot asé, homti asé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar mohlukat somporke sinta goró, Allar somporke sinta no goijjó. الرحمن على العرش استوى. Allah hoçé asé, keén gorér, hondilla gorér, ki há, Allattún ki amol asé, ín loiyóre matá no gamaiyó. Ín loiyóre sual no goríyo, ín fikir gorár mazé cómoi no háraiyó. الرحمن على العرش استوى. Allah arcó mohallar modde Allattún zendilla gorí tákibar asé, Allah jalla shanuhu zendilla gorí layek, endilla gorí arcó mohallat asé. Zeén gorí táka forer endilla gorí asé. Baittar mazé juab diyóre Allar somporke ar sinta no goijjó. تفكروا في خلق الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taalar mohlukat somporke sinta goró. Allah zomin banai, asman banai, manúic banai, Allah taala kul kainat foida goijjé, faní banai, batac banai, háwa banai. Allah taala somosto pahár zun dekír, beggúnore Allah taala banai. Zominor malik Allah, asmanor malik Allah, paháror malik Allah, gas gusalar malik Allah. Fanír bútore zedún mohlukat ól asé, beggúnor malik Allah. Zominor nise zun asé, beggúnor malik Allah. Asmanor uore zin asé, beggúnor malik Allah. Ar malik Allah. Allah taala jin edde insanore foida goijjé ekkán moksod asé. Añí tuáñrattún beggúnottún zana asé, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah jin edde insanore foida goijjé de, Allah taalar ebadot goríbolla. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar mazé insan zati bade zedún mohlukat ókkol Allah taala foida goijjé, janwala, somosto janwala beggúne bóle Allah taalar tosbih gore, subhanallah. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Ó fordanocin maa boináin ól, onor góror dhan dháke bam dháke, onor muúntun fisonottún Allah taala zedún mohlukat ókkol foida goijjé, meçittún aredde dahá zar, batacor mazé uredde dahá zar, zedún mohluk boro dahá zar, cóño dahá zar, insan zatiye kodor goilleyó no goilleyó, zedún foranola jinis Allah foida goijjé, in beggúne bóle tosbih gore, kintu tarar tosbihor awaz añára no buzí. Beggúne ki gore de? Tosbih gore. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar somosto mohlukat ókkol beggúne zodi tosbih goredde óile, Allar hamd sona goredde óile, ó fordanocin maa boináin ól, musolmanor maiyafua morotfua, añí to mohluk, añár górot dahá asé de ín Allah taalar mohluk, Allaye banaiyé de banda bondi ól. Iín Allaye banaiyé de moksódor mukálofoti gorér náki muwafokoti gorér? Iínor somporke fikir goró. Allar nobi formadde, Allah taala onor amolnamar maze ek rewayet onuzai 60 bosór nofoliya ebadotor sowab lekí dibo, alhamdulillah. وفي رواية 70 سنة، وفي رواية 80 سنة. Arek rewayet onuzai 70 bosór nofoliya ebadotor sowab lekí dibo, alhamdulillah. Arek rewayet onuzai 80 bosór nofoliya ebadotor sowab lekí dibo, alhamdulillah. Tóile moklukat somporke sinta goille Allaye 80 bosór nofoliya ebadotor sowab lekí dibo. Mere muhtaram dosto buzurgo, aijja añára idún manúic ore zoma óiye de, idún hosto gorí uggwá ulamaye keram ókkolore dawot diyére, elakar manúic ókkol nizor bari gór beggún bad diyére, nizor aramiyotor bisana bad diyére, nizor bebsa banijjo beggún bad diyére, zaga yar maze zoma óiye de, añára nize nize islah óibolla, añár zati, añár bou boin, añár fuain ókkol, añár egana gosti ókkol kibábe dindar bone, kibábe nekkar bone, iín beggún matát loiyóre ummotor fikir, bála sinta goríbolla añára e zagar maze zoma óiye de. Etolla oinno hono jinisor misdak no bonile añára amol goríbar suzuk no faileyó, añára etukkún foijjonto ze Allar rastar maze somoi diyére boccí, Kuran ar hadisor hotábatta fúinni, Allaye iínor usilaye, Allaye añárare oinno amolottún boncito goilleyó, Allaye añárare kompokke 80 bosóror nofoliya ebadotor sowabor malik banaibo, alhamdulillah. Tóile mahfilot aile ebbe kom az kom 80 bosór nofoliya ebadotor sowabor malik óile boni fare. Etolla Allar hañsé abar dilottú cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, duniyar ahwal dekíle, onor uttor dháhattú, doin dháhattú, foccím dháhattú, fub dháhattú, duniyar halot ar batac abohawa, insán zatir ahwal dekíle, e duniyar maze tákon tui aró mori zon na beci behétor, ar mori giyé ekkan ókkol kodom kodom hotá yián hoó. Murobbi ókkole ki hoó? Duniyar halot dekíle insán zatir bútore endilla háiwani sifot goli giyói, iínor mikká nozor dile, e halotor maze añárattún toratori kobor zon na beci behétor, duniyait tákon tui aró en hoó dekí. Onor fua dhoóñr óite loiyóre gura foijjonto, morot fuain zun asé, maiyafuain zun asé, onor somazor ikká ikká, uttor mikká, doin mikká, foccím mikká, fub mikká, sairó mikká halot saile, Allaye añárar e ahwal iín loiyóre, no Allaye Arkanor musolman ókkolore zominor malik banaibo, no Allaye moronor fore jonnotor malik banaibo. Hono milkiyot insán zatir hátot aibo de yián añárar murubbiyan keram ókkole no deké. Otoco Allah taala Kurane Kerimor modde wada goijjé de, Allaye muttaki ókkolor, forhézgar ókkolor jonnot thíkana goijjé Allah taala, ar kafer ókkolor buli Allah taala jahannam thíkana raikké. Allah Kurane Kerimor modde formar, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Ek ayator maze Allah taala Kurane Kerimor ayat duara ayat duare sabit gorí diye. Allah taala jonnot yián mumin bandalla, muttaki ókkololla banaiye. Ar jonnot jahannam ziyán asé yián kaferolla banaiye, jonnot ziyán asé yián musolmanolla banaiye. Mere muhtaram dosto buzurgo, ayat duanor hátor hamair mikká saile, ayat duanor cehárar mikká saile, ayat duanor rait haçonor mikká saile, din haçonor mikká saile, mosjidor bútoror mikká saile maikor awaz onor fore, muazzinor azan donor fore, musolmanor halotor mikká saile, añí edde onolla jonnot toiyar gorí raikké, e jonnotor malik boni faijjum de yián dahá no za. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor modde muttaki ókkolor gunagun sifot ókkol boyan goijjé, muttaki hare hoó? Muttaki ókkololla jonnot toiyar gorí raikké buli hoór. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onor bútore tokwa asé né? Añí edde onolla jonnot banai buli hoór. E jonnotor milikana, malikana, milkiyot añí edde onor hátor maze aibó né náki no aibó, ekká sinta gorí saiyó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zodi muttaki bonibolla saidde óile, tokwadar bonda bondi bonibolla saidde óile, añí edde onor bútore zodi tokwa aiccé né nai, yián zodi buzibolla saidde óile, Allar nobi formar, "Ittaqil muharrimat." Ó fordanocin ma boin ókkol, one Allaye háram goijjé de somosto háramottún one basi táko, tóile onor nam muttaki. Allah taala edde onor hoón jinis háram goijjé zana asé né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye Kurane Kerimor modde edde onor hoto dhoilla jinis ókkol háram gorí dahaiye. Allar nobi sohi hadisor modde hoto jinisore háram gorí dahaiye. Añí edde onor samne Kuran zodi kúli, Kurane Kerime formar, "Innamal khamru wal maisir, yasalunaka anil khamri wal maisir." Kurane Kerim zodi kúli de óile, Kurane Kerime añí edde onor boyan der. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zuwa kéla ziyán asé yián háram. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cúoror gusto háram. Ó musolmanor maiyafua morotfua, hadisor duara bornito asé, cúoror gusto, ciyalor gusto, kuñiror gusto háram. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Kurane Kerimor arek ayator mikká saile Allaye formar, "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minaz zann, inna ba'daz zanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da." Kurane Kerimor arek ayat zodi telawot goille arekkán háram fa za, manúicore háraf guman goron nan háram. Manúicor gibot goron nan háram. Kurane Kerimor arek ayator mikká saile, "Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minaz zann." Ebabe Kurane Kerimor ek ek ayat zodi telawot gore de óile, Allah taala bohu jinisore háram goijjé de, hárami jinis fa za. Kurane Kerimor modde Allah taala bohu jinis hárami goijjé de ziín Allah edde onor samne forkac gorí diye. Allar nobi hadisor duara bohu jinis edde onor háram goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah taala Kurane Kerimor ayator duara formar, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jonnot zodi añí edde onor nan muttaqilla banai de óile, añí edde onor bútore taqwa hoddúr asé náki nai, Kurane Kerimor ayat duara añí edde one buzit faijjum. Allah hoódde, añí háram goijjí de jinisottún basi táko. Allar nobi formar, Allah taala háram goijjí de jinisottún basi táko. Allah to Kurane Kerimor modde ma bafor sáñte beyadobi goron nan háram gorí diye. Cúdu beyadobi to duror hotá, ma bafor samne uf cobdo maadde maadde bafor mukottún uf cobdo bair de, endilla amol goron foijjonto añí edde onorare háram gorí diye. Otóba mufassirine keram ókkolor tafsir onuzai, maadde bafor samnottú zodi añí edde onore zoban dara uf cobdo bair gorí dile, E cóbdo yián foijjonto añí donollá haram gorí diyé. E muhtaram dustó buzurgó, Kurane Kerimor ayat dóra Allah taala formar, "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة." Ó duniyar dhoóñr manúic ól, foicá ola manúic ól, takatwar manúic ól, somfotti ola manúic ól, pawar ola manúic ól, izzot ola manúic ól, duniyar manúicor samne ofisar óiliyo, duniyar manúicor samne boro manúic óiliyo, duniyar manúicor samne siyarmen óiliyo, membar óiliyo, mazi óiliyo, hed mazi óiliyo, one onor maa de bafor samne hono mazi nai, hono ukkada nai, hono sekretari nai, hono endilla siyarmen nai, membar nai. Onor beijjotir dhuwa zun asé, maa bafor samne giyé de óile sóñço banai diya foribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah e Kurane Kerimor modde ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóhi hadisor modde añí onore ze jinisore haram banai diye, e harami jinisottú zodi añí onore basi faijjí de óile, añáre hoó de muttaki, añí onor nam muttakilla jonnot toiyar goijjí, alhamdulillah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar maze en hono morot fuain asé né, en hono maiyafua asé né, ze morot fua de maiyafuaye maar zobanottún uf cóbdo bair no goré de endilla hono morot fuain de maiyafua asé né hoó? Ó duniyar musolmanor maiyafua morot fua, añár maa de bafe zodi añálla buli zobanottún uf cóbdo bair gorí zodi maa de bafe zodi tehé dile zodi maf gorí no de óile, añí one jonnotor girós boni no faijjum. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, اتق المحارمات. Allah taala ze somosto jinisore haram gorí diye, ói somosto harami jinisottún zodi añí one basi táki de óile, Allah taala añí onore jonnotor warisdar banaibo, alhamdulillah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ki one onor fuziya, onor nati futi, suti luti, onor dandake, bandake, mundake, fisondake, zoto mohluk Allah taala foida goijje, insan zati ólor bútore en hono gór dehá no zar, en hono manúic dehá no zar, ze manúic óle maa bafor dilor maze hocto no de endilla hono manúic dehá no zar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze maa de bafore ze góror fuziyain de hono duk lage fán gorí ore hotá hoiye zobanottún, one moronor age age onor maattún fotá dóri ore zodi maf no son de óile, onor maar dilor maze zodi, onor bafor dilor maze zodi onor somporke guna hána táke de óile, one leki rakí fariba, one jonnotor warisdar malik boni no fariba. Mere muhtaram dustó buzurgó, maar dilor maze hocto di diyan ekkán haram, bafor dilor maze duk di diyan ekkán haram. Mere muhtaram dustó buzurgó, etolla Allar nobi sóhi hadisor modde formaye, أي الأعمال أفضل؟ Hazrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobittún fusár goijjé de, ya Rosulallah, hon amollan beci afzol, añáre ekká batai do. Allar nobi tinnán fozilot ola amol batai diye. Ér bútore ekkán fozilot ola amol birrul walidain. Onor maa baf zodi diya táke de óile, onor maa bafor sáñte bála bortao goron, yián óilde pitibir zominot sobsaite boro amol, sobsaite fozilot ola amol. Ek ek rewayetor modde, ek ek bornona aiccé, Allar nobir hadisor modde, sahabaye keram ókkole zeéñtte fusár goijjé, أي الأعمال أفضل؟ Allar nobi fusár gorónor fore sualor juab dede, الجهاد في سبيل الله. Ek ek sualor juabor maze Allar nobi sahabaye keram ókkolor halot dekíyore Allar nobi formadde, sobsaite beci bála amol, uttom amol, fozilot ola amol, Allar rastar modde Islamor potakare bulond goríbolla, Islamor bordare, Islamor jhandare usul goríbolla, musolman ókkolor hókore firai loibolla, zara Allar rastar modde jane male bairere kotol gore, kital gore, kafer ókkolor loi lorai gore, yián óilde pitibir zominot sobsaite bála amol. Arek bornona onuzai Allar nobittún zeéñtte fusár goijjé, أي الأعمال أفضل يا رسول الله؟ Ó nobi Muhammad, Sobsaite fozilot ola amol añárar ekká honnán dahái do. Allar nobi arekbar mazé formadde, "As-salatu li waqtiha." Thaim moto nomaz foron, nomaz kaza óibar age nomaz forilon. Yián óilde pitibir zominor modde sobsaite beci afzol amol. Tóile Allar nobi tinnán ze fozilotor amol añí tuáñrare cíkka diyí sóhi hádisor modde, er bútore ekkán óilde birrul walidain, ma babar sáte bála bortau goron, mere muhtaram dustó buzurgo. Ma babar sáte beyadobi goron yián zodi háram óile, Allah Kurane Karimor modde zodi yiánore zodi háram fotowa diye de óile, sahabaye keram ókkol Allar nobir hádis onuzai ma babar sáte beyadobi goron yián zodi háram óile, añí tuáñrar bútore zodi e hárami sifot zodi fa za de óile, duniyar bohú manúic asé, mare no hañdá de manúic nai, babare no hañdá de manúic nai. Mere muhtaram dustó buzurgo, ze bafe onolla ziboddocai duniyar mazé ziyada tákite ekdin hocto goijjé de, e ekdinor gun zodi tuñí fuzibálla azi óite loiyóre tuáñr mout foijjonto zodi sójidat fori táko, Allar nobir muhaddisine keram ókkole formadde, e fua íbaye bafor ekdinor mehénnotor hocto honodin fuzi no faribo. Mere muhtaram dustó buzurgo, cúdu bafor ekdinor hamai, bafor ekdinor hocto no. Onore ze maye 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore lalon falon goijjé, e mare uggwá lati maijjila de, feçor bútore táka halotor mazé ma tiyattún bogil óiye, ze ma dudottún, banottún ek suwan dud háiye de, e ek suwan dudor zodi one bodola dibálla sóo de óile, azi óite loiyóre kiyamot foijjonto, mout foijjonto zodi one sójidat fori táko, mere muhtaram dustó buzurgo, mattún dud háiye de ek suwan dudor gun honodin fuzi no fariba. Etolla Allar nobi hádisor modde formar, duniyar mazé sobsaite fozilot ola amol óilde ma babar sáte bála bortau goron, ma babar hédmot goron. Etolla Allah taala Kurane Karimor modde ayat onottún gurutto aibon Allah taala formar, "وقل لهما قولا كريما. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما." Ó duniyar musolman ókkol, onor falite lalon falon goitte huzon hocto óibo din Allar nobi 1500 bosór age óite loiyóre zani félaiye. Allar nobi 1500 bosór age óite zana óiye, Allar nobir hañsé zana óiye de, añí edde onor ma baf, añí edde onor falibar somot ze hocto gín fa, inor gun fuzi no faijjum de tolla. Allar nobi Kurane Kerimor ayat dara ayat onor talim der, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Ó nobi Muhammod, one onor ummot ore hoiyo, añí Allaye hoi hoiba, ma baf dunozonottún dunozon foijje otóba dunozonottún hono ekzon onor hátor mazé ai foóñse gele óile, dunozon asé otóba ekzon asé, وقل لهما قولا كريما. Ma baf dunozonottún cánti lage de endilla norom norom hotá hoiba. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Ma babar samne tuáñr beizzotir dhana zun asé, inore norom gorí diba. Ma babottún uf cobdo bair de endilla hotá no hoiba, otóba tuáñr zobanottún ma babar samne uf cobdo bair no goríba. Tóile ma babore hocto don, yián haram, ar ma babar hotá buli solon, yián wajib, yián buzonor buliyo. Ze somosto musolmanor maiyafua morotfua ma de bafor dilor mazé hocto di duniyattú giyé, otóba manúic íba ekkán haram jinisor mazé théng di át diyére duniyattú giyé, manúic íba ar jonnotor warisdar boni faitto no. Ma babar naformani goijjé de yiánor cásti honor fore, tohón jonnotor warisdar cásti honor fore boni faribo, bonile boni faribo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ma baf Allah taalar fokkottún beci boro niyamot, boro doulot. Baf hoóde íba zodi kafer ó, zodi mucrik ó, zodi munafek ó, zodi yohudi ó, zodi nasrani ó, zodi kiristan ó, zodi hindu ó, zodi bouddho ó, zodi sakma ó, duniyar mazé zoto dormo asé, somosto dormor bútore onek dormo ola ma baf óileyo, ma bafor sáte duniyabi khéttere ma bafore hosto donor ejazot nai. Tóile yián ekkán Allaye háram goijjé de jinis, yiánottú zodi basi táke de óile, Allaye banda íballá bóli jonnot toiyar gorí raikké, alhamdulillah. Allar nobi formar, "Ittaqil maharimat." Ó fordanocin ma boináin ól, Allah taalaye tuáñrare hodún jinis háram goijjé, e háram goijjé de jinisottún zodi basi táke de óile, Allah taala añí tuáñrare muttaki banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobi hoódde, "Ya Rasulallah, yasalunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobire Allah ki talim diye zano ni? Allar nobire Allaye formadde, "Ó nobi Muhammod, onottún ummot ókkole fusár gorit fare, yasalunaka anil khamri wal maisir." Ó Allar nobi, nicá háile to añára beci hóti no dekí, nicá háile to nizor jismani faida dekí, nicá háile ki hóti asé, zuwa kélaile ki hóti asé? Zuwa kélaidde óile 1 tiya maridde óile 10,000 tiya fai, 1,000 tiya maridde óile 20,000 tiya fai. Edde hátu na edde hátu faida dehá zar. E duniyar maze faida asé, ín kiyólla añár Allaye háram banai diye. Yián zodi tuáñttú zodi fusár goredde óile, "Qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi ki talim diye hoit faro né, Allar nobire ki cíkka diye hoit faro né? Allar nobire hoódde, "Ó nobi Muhammod, onottún fusár goredde óile one hoiba de, ere bútore zodi faida tákileyó, beci beci faida tákileyó, mod hádde óile manúic íbattún tension no táke, mod hádde óile manúic íbattún honó jinisor fikir no táke, mod hádde óile manúic íbattún nomaz foronor fikir no táke, mod hádde óile manúic íbattún fuzi aindar hók adai goronor fikir no táke, mod hádde óile manúic íbattún ma bafor hók adai goronor fikir no táke, mod hádde óile manúic íbattún bouwor hók adai goronor fikir no táke, mod hádde óile manúic íbattún somazor hók adai goronor fikir no táke, mod hádde óile manúic íbattún ruza rakón nan monot no táke, mod hádde óile manúic íbattún duniyar somosto hazor kiyal no táke." Ar manúic zodi tension sára táke de óile, manúic íba hámica hámica kúcit tákibo náki no tákibo? Yá to añára ocántit de, añárar bútore tension asé de tolla. Óde kiyór tension? Óde bou fuaindolla háiddor bebosta, fuzi ain ocústo, ítarare daktoror hañsé loi zaibar bebosta, foicá nai. Óde inor tension óde añí mosjidot aile fari diya. Tóile ek ek tensionor harone manúic ferecanit táke, ocántit táke. Kintu tension sára de óile ar ocánti sára de óile, ettór maze manúic kúci táke. Ar honó manúic zodi mod hádde óile, nicá hádde óile, manúic íbattún honó dóronor tension no táke, ma de bou foriso no táke, bái boin foriso no táke, beggún soman odikar, beggúnore ek dhoilla mone gore. Mere muhtaram dustó buzurgo, duniyar manúic ókkolottún ki zimmadari asé, somazor fokkottún ki zimmadari asé, bou fuaindor fokkottún ki zimmadari asé, Allah taalar fokkottún ki zimmadari asé? Manúic íbattún honó dóronor zimmadarir hóbor no táke. Zimmadari no táke de óile, daitto no táke de óile, manúic íba kúcit táke né náki no táke? Ín bade kitabor maze aró beci beci faida ókkol boyan goijjé, mere muhtaram dustó buzurgo. Erfore zuwa kéla de óile, manúic íba zuwa kélar maze honó honó somoi tuáñgor boni fare né náki no fare? Honó honó somoi 1,000 tiya mari 6,000 tiya malik boni de asé. Honó honó somoi 20,000 tiya mari 1 lak tiya malik boni de asé. Honó honó somoi 100 tiya mari gura góror malik boni de asé. Honó honó somoi 50 tiya mari gura hundar malik boni de asé. Mere muhtaram dustó buzurgo, onor ummot ókkole zodi, ó nobi Muhammod, onottún zodi fusár gore de óile, zuwa kéla de beci beci faida ókkol asé, mod hádde de beci beci faida ókkol asé. En hoó de óile, ó nobi Muhammod, one hoiba de, "Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima." Ó Rasulullah, Óne onor ummot ókkole hoi diba de, mod hánar mazé zodi faida tákileyó, zuwa kélar mazé faida tákileyó, Allar nizor báca, Allaye fotowa dede, onor mod hánar mazé ze faida mon boniba, zuwa kélar mazé ze faida mon boniba, e dui zatiyo faida tinaró guná ziyán asé yián beci boro boro. Guná ziyán asé yián beci dhoóñr, mere muhtaram dustó buzurgó. Mod háidde óile attún duniyar tension hára, fikir hára, duniyar zominor mazé bimanor soloban solit fare, attú hono dóronor tension no táke. Kintu añí edde óne mod háiyore zoban dara añár bibire añí ek cóbdoye tin talak din né naki no din? Mod háiyore añár bibire ma buli hoi asoron gorí, mere muhtaram dustó buzurgó. Mod háiyore añár mare bibi hoiyore asoron gorír, bebohar gorír. Mod háiyore añár boin edde bouwor dormiyanor mazé forok gorí no farir. Mod háiyore ma edde bouwor dormiyanor mazé, ma babor dormiyanor mazé forok gorí no farir. Zuwa kélaite zaiyore añár bibire tin talakor malik banai de. Zuwa kélaite zaiyore añár góror sompot zon asé beggún dóngco gorí félar. Zuwa kélaite zaiyore añár sompot zon asé beggún céc gorí félar. Zuwa kélaite zaiyore añár sompot beggún háraiyore añár bibir hamful, mohoronar hamful asé de, ín foijjonto beggún kúli loiyore bouwore foijjonto háli han banai né naki no banai? Mere muhtaram dustó buzurgó, aijja somajor modde hoto dhoilla zogora fosad ókkol duniyar mazé soler de só, ín beggún zodi algai só, hoekkán harone somajor mazé musibot soler, perecani soler. Ere bútore ek nombor haron, aijja añí edde onor fuain de zuwa kélar mazé beci beci somoi de etolla, zuwa kélaye añár demagore, mezajore enguliyore dulai gorí félaiye. E zuwa kélar harone añár sompot céc, añár bibir sompot céc, añár sompot céc, añár mal doulot céc, añár bibir mal doulot céc. Céc goitté goitté añár bibir hanor hamful, na endilla hanor hamful, nakor nakful foijjonto céc. Añár bibir golar mazé har asé de, har foijjonto beggún céc gorí félaiye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ekebare last zaite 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 añár bibittún ze olor mazé uggwá anti asé, dui ainna, tin ainna anti. E anti zette maga cúru óiye, añár bibi sókor faní félai hoódde, "Cámi, añár beggún to céc gorí félaiyo. Hanor hamful kúli dilam, nakor nakful kúli dilam, añár golar har kúli dilam. Tuñí diyó de beggún céc goijjí, ar añáttun accíl de beggún céc gorí félaiyi. Añáttun angulor mazé uggwá anti asé, añár anti óile ekka basai faro no só." Zamai zette barbar mager, mere muhtaram dustó buzurgó, no delar hotát gorí zoban dara corto diyé de, tui zodi ar 10 minitor bútore zodi angulottún zodi anti zodi kúli no dór de óile, tui 10 minitor bútore kúli no dór de óile tore tin talak dilam. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafua, ze bouwe tuáñlla bóli har céc goijjé, hanor hamful céc goijjé, nakor nakful céc goijjé, last di tuáñr hotá onuzai tuáñr angulor ziba anti asé, anti foijjonto céc goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. One bouwottún zalemor moto zulum gorí gorí hári loi loi bouwor ze mohoronar sompot nosto goijjó, ín onor sompot no, ín óilde bouwor mohoronar sompot. Ínor malik one no, ínor malik óilde onor bibi. Kiyamotor maçor din Allah pak Rabbul Alamin onor beci dhoóñr dhoóñr zalem ókkolor hátaror mazé tíya gorai zodi onottún fusár gore, ó cámi, onor bibiye onore hanor hamful, nakor nakful, golar har foijjonto kúli de bóle, hátor har foijjonto kúli diye de, ín ki ehlasor niyote diye naki tui zalemor dore diye ekka hoó? Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, maiyafuattún guná tákileyó nizor zamai zalem de tolla, zalemor zulumor tolla óire nizor sompot beggún biyai gorí diye de yíanolla Allah taala hoito maiyafuare muhabbotor nozor sai, Allah taala maiyafuare jonnotor malik banai fare. Ar añí zalem zetukkún foijjonto añáttun jonnotot zaibolla zoto amolor dorkar asé, zoto amol zotokkón foijjonto zuar gorí no fare, ó musolmanor maiyafua, borotfua, somazor mazé beggúne onore muhabbot goitto, beggúne onore fosondo goitto. Kintu eto boro zalem accíla, nizor bibir mohronar sompot beggún dóngco gorí félaiyo. Añí edde one jonnotot zaite, añí edde onolla asan óibo no. Nizor bouwor sompot zun asé, inor somporke kolbor mazé dhor rakó. In onor sompot no. Nizor bibi zodi ehlasor niyote onore estemal goríbolla, bebohar goríbolla no de dóile, one zarra foriman foijjonto nizor bibir hanor hamful, nakor nakful, nizor bibir endilla golar har, nizor bibir hátor haror mazé one nozor don foijjonto onolla jaiz nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobi hadisor modde formar, Allah taala Kuran Kerimor modde formaye, "والفتنة أشد من القتل." Nizor bibir sompot beggún céc gorónor fore zette ar fucá nai, necar mazé muhabbot bari giyói, zua kélar mazé muhabbot bari giyói, mere muhtaram dustó buzurgo. Er fore dhahaiti gora cúru gorí di, endilla suri gora cúru gorí di, manúic ólor sompot nosto gora cúru gorí di, mere muhtaram dustó buzurgo. Er fore somazor mazé ekkán zogora, somazor mazé ekkán fetna bari zaiyóre maramari dóradóri donor sombhabona beci. Allah hoódde, "والفتنة أشد من القتل." Fetna goron, yián ekzon arekzonore kotol kotili gorónottún aró beci dhoóñr kobira guná, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, ekzon arekzonore haçiyóre dui bák gorí féladde, ekzon arekzonore mariyóre, suri mariyóre duniyaittún nabud gorí féladde. E suri maribar age, kotol goribar age, guli maribar age, kiris loiyóre haçi félaibar age, tará duizonor mazkane zogora óiye né naki no? Zogora zodi no óito, fitna zodi no óito, haçahaçi no óito, maramari no óito, dóradóri no óito, suri maramari no óito, guli maramari no óito, in beggún aiccé de age añára duizonor mazkane fitna hoóde yián sóra giyói. Etolla hoódde, "والفتنة أشد من القتل." Hoódde kotol kotili goron yiánottún aró beci dhoóñr guná óilde fitna. E fitna edde kiyór harone de? Zua kélar harone. Mere muhtaram dustó buzurgo, Allah taala Kurane Kerimor modde ayat dónore ki hoiye hoitó harone? إنما الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير. يسألونك عن الخمر والميسر، إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala ayat dónore rokto zun asé inore haram gorí diye, mere muhtaram dustó buzurgo, rokto hónor ejazot nai, cúor hónor ejazot nai. Endilla ayat de one zua kélanor ejazot nai, nica ónor ejazot nai. Allah Kurane Kerimor arek ayator mazé formar, "إنه رجس." Zua kéla zun asé, cúoror gusto zun asé, endilla nica hon zun asé, in beggún bóle napak. Mere muhtaram dustó buzurgo, Kurane Kerimor ayator torjoma goitté zai muhaddisine keram ókkole, muftiyane keram ókkole ki leikké hoitó harone, cúoror gusto zodi haram ódde óile, napak ódde óile, endilla mere muhtaram dustó buzurgo, nica zodi napak ódde óile, haram ódde óile, endilla mere muhtaram dustó buzurgo, zua kéla zodi najaiz ódde óile, zua kéla zodi napak ódde óile, hono manúic zodi zua kéla bictór mazé zodi hát bebohar goijjé de óile, hono manúic zodi cúoror gustor mazé hát baçai de óile, hát bazai de óile, hono manúic zodi endilla napak jinis, murdar jinisor mazé zodi hát baçai de óile, hono manúic zodi endilla harami jinisor mazé hát diye de óile, manúic ibár hát ziyán asé, yián bóle napak ói zaibo. Manúic ibár kolob ziyán asé, yián bóle napak óibo de óibo. Manúic ibár hát ziyán asé, yián foijjonto napak ói zaibo. Mere muhtaram dustó buzurgo, ze hát napak ói giyói, e háte zodi Allar dorbaror mazé háli háli dua gorí de óile, Allah taala e napaikka hát yiánor harone e donor duare kobul goittó no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí zodi 24 gonta zua kélar mazé cómoi di de óile, ar kolob zodi napak táke de óile, añí 24 gonta nica hár mazé, yaba hánor mazé zibon hárai de óile, ar kolob zodi napak táke de óile, añár hát zodi nafak táke de óile, añár mattú biyaram óiye, añár bafottún biyaram óiye, añár fuziyaintú biyaram óiye, bouwottún biyaram óiye, bouwor feçor mazé bacca delivari óibar mazé hoctó far. Duniyar manúic beggún hañder, imam sáb, hótib sáb, moktobor fuain suain dóilla hañder, háfez sáb, hefzhánor mazé fuziyain dóilla hañder, madrasar ulamaye keram ókkol, talebe elom ókkol beggúnore dhakaiyóre munazat dórer. Onor zamai zodi hát zodi nafak táke de óile, onor zamai zodi kolob zodi nafak táke de óile, nica ónor harone, yaba bebsa gorónor harone, nicar bebsa gorónor harone, onor hát zodi kolob zodi nafak táke de óile, one harami jinis bebsa gorónor harone, one zuwa kélar mazé hát donor harone, zuwa kélar foicá loiyóre feçor bútore golonor harone, onor hát zodi nafak táke de óile, kolob zodi nafak táke de óile, one sokor mane ek din no, 10 din foijjonto zodi onor bibi bacca ma babolla sokor mane dóraileyó, Allah taala onor duare kobul goitto no. Allar nobi hadisor modde formar, "إن الله طيب لا يقبل إلا طيب." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala foriskar, Allah taala pakiza. Allah fañs jinisore kobul gore na fañs jinisore kobul no gore? Añí de onor kolob zodi nafak táke de óile, zoban zodi nafak táke de óile, hát zodi nafak táke de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, one zodi Arkanor zominor malik bonibálla, cúkkurbar manúic beggún Arkanor zominolla hañder, cúkkurbar manúic beggún sokor fani félar. Waiz ókkole wazor céce munazat gorer, Allah, añára beggúnore Arkanor zominor malik banai do, hoi beggún hañder. Ay Allah, Arkanor zominor zeéñtte zobanttún hotá bair gorí, Arkanor zominor zeéñtte nam dóri, beggúnottú dil báñgiyóre zeéñtte Arkanor siriti monot tuliyóre hañda cúru gorer. Ó banda, one zodi nafaki jinisor mazé hát diyo de óile, nafaki jinis kolobor mazé, feçor mazé bazai de óile, onor zoban dara zodi nafaki jinis zodi galor mazé bazai de óile, one zodi nafaki jinis bebsa goijje de óile, nafaki jinisor mazé camil táikke de óile, onor hát baijje de óile, hát zodi nafak ói de óile, onor zoban zodi nafak ói zargói de óile, onor kolob zodi nafak ói zargói de óile, فأنى يستجاب له. Allar nobi formar, manúic íbar beggún zodi nafak táke de óile, manúic íbar sokor fanire keéngorí Allah taala kobul goribo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárattún muttaki bointo mone hoó de óile, forhézgar bointo mone hoó de óile, jonnotor waris bointo mone hoó de óile, Allah de Allar Rosule ze somosto jinisore haram gusona diye, haram fotowa diye Kuran de hadisor modde, añárattún endilla haram jinisottu basa foribo. Er bútore ek nombor haram, ziyán foila salor mazé boyan gora giyé, ma babar dilor mazé dukko don, hocto don, yián óilde ekkán haram, or bútore ekkán haram. Dui nombor, harami jinis bebsa goron, harami jinis hon, harami jinis kelon, harami jinisor mazé hát bazon, harami jinisor foicá an hamai, inkam gorí feçor bútore golon, ar haram goijjé de jinisor mazé hát don, iín ekkán ekkán haram, iínor harone yó añí de onor muttaki listottún nam haça zaibo, nauzubillah. Etolla Allar nobi formar, "اتق المحرمات." Óto tuáñra Allaye haram goijjé de, Allar nobi haram gusona diyé de, e somosto jinis ókkolottú tuáñra basi táko, تكن متقيا, tohón tuñí muttaki boniba, muttaki óite óile Allar Kurane Kerimor ayat onuzai, "أعدت للمتقين." Ze jonnotor cúndorjor bornona diyé, ze cúndorjo, ze jonnotor naz niyamotor bornona diyé, e niyamot ún raikké de, jonnot ún raikké de, añí de onor nam muttaqilla. Takwala bonni de óile, muttaki bonibolla ze somosto jinisottún basibolla hoiye, iínottú zodi basi táki de óile, Allaye añí de onore Jannatul Firdaus óite loi somosto jonnotor malik banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar Kurane Kerimor ayator arekká háttu arekká gorí duri zai saile arekkán haram jinis bair gorí fare. Allah Kurane Kerimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. Allah Kuran Kerimor ayat ot formar, وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Allah Kuran Kerimor ayat arekká samne mikká zaile fa za, يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما. Allah Kuran Kerimor arek ayat ot formar, mere muhtaram dustó buzurgó, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, tuáñrar están óile, tuáñrar zaga óile góror bútore tákon. Tuáñra zodi góror bútottún baire óile jahiliyotor zomanar moto, tuáñra cóitanor zalottún basi no faribá. Tuáñrar asol están óile góror bútore tákon. Maiyafua bela zorurot górottún zodi baire óile, tóile maiyafua íba ekkán córiyotor maze háram goijjé de jinisor mikká sók diye, nozor diye, theng diye. Allah Kuran Kerimor ayator maze formar, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Ó fordanocin ma boináin ól, Allah taala onorar somporke Kuran Kerimor modde ki formaiye hoito faron? Somosto nobi ólor bibi ólore hétab goríyore, anewala zoto ummote Muhammadiyar maiyafuain morotfuain ókkol duniyar maze aibo, hás gorí maiyafuain ókkol beggúnore formar, tuáñrar awaz yián asé yián sotor, bela zorurot awaz yián asé yián for furuc fuaindor samne zaher no goijjó. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, bela zorurot zodi zoban dara awaz di manúcor cúndoijjo dahái óile, bela zorurot zodi manúcor cehara dahái óile, bela zorurot zodi manúcor añí maiyafuar cúndoijjo dahái óile, tóile añí ekkán háram jinisor maze camil ói. Allah Kuran Kerimor modde formar, ولا يبدين زينتهن. Ó maiyafua, onor cúndoijjo ziyán asé, e cúndoijjo yián tui manúcor samne zaher no gorí. Tor cúndoijjo ziyán asé, ekmatro tore sai faribo de ze somosto morotfuain ókkol asé, tor muharramat zun asé, tore sai fare de morotfuain zun asé, ze zeddúr sai fare, ítara onor cúndoijjo sai faribo. Onor zamai matá óite loiyóre theng foijjonto saibar ejazot diye. Onor zamai matá óite loiyóre theng foijjonto onor cúndoijjo sai faribo. Onor zamaire onor matá óite loiyóre theng foijjonto cúndoijjo dahái fariba. E cúndoijjo yián for furuc fuaindore dahaibar ejazot nai. Beforda ói bair óne yián ekkán háram. Bela zorurot zoban dara manúcor samne awaz don háram. Bela zorurot cehara dahái don háram. Bela zorurot endilla thaittir hór findiyóre górottún bair ónnan háram. Ó fordanocin ma boináin ól, añí donottún zodi jonnotor warisdar bointo mone hoódde óile, jonnotor malik bointo mone hoódde óile, اتق المحرمات. Allah taala Kuran Kerimor modde háram goijjé de jinisottún basi táka foribo. Allar nobi hadisor modde ze somosto jinis ókkol háram goijjé, e háram jinisottún zodi basi táki de óile, Allah taala añí de onore muttaki banai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tóile beforda ói bair ón, yián zodi háram ódde óile, beforda maiyafuaindor mikká añára morotfuainde nozor don yiáno háram ódde óile, endilla manúcor góror maze ek ek maiyafuain ek ek cómoi cómoi hára, hoito ítarar góror maze hono furuc fuain nai de tolla, maiyafua uidda matá solonor sombabona beci asé. Onor morotfua zodi baár dhákettún zodi tar góror maze zodi beforda soledde maiyafuain, tar góror bútore matá hostara soledde maiyafuaindore durottú zodi nozor diyóre saidde óile yián ekkán háram. Allar nobi hadisor modde formar, mere muhtaram dustó buzurgó, ze sóke begana narir mikká añí done zodi nozor di de óile, otoba maiyafuaye hoi no fare de halotor maze, maiyafuar berattún óile, durottún óile, maiyafuaindor mikká zodi nozor di de óile, Allah taala e sókinore kiyamotor maçor din bole cíca horaire dhali dibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, sadharon uggwá mombattir fúça zodi añí donor hátor maze fore de óile bordasto gorí no fare. ki sona fura diyóre zodi uggwá, ki sonar zodi añí edde fura bordasto gorí no fari de óile, kiyamotor maçor din ze cíca, e cícare zodi gorom gorí ar hóra hóra zodi sokor maze de de óile, añí edde keéngorí bordasto goijjum? Kiyamotor maçor din ze azab dibo, e azabor harone manúic bóle duniyaittú mara no zaibo. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Kiyamotor din Allah taala manúic ókkolore hondilla casti dibo de hoitó faro né? Duniyar zominor modde zodi hono manúic zodi suri goijje de óile, dhakati goijje de óile, somajor modde zodi dóra foijje de óile, faijja giya beggúnottún za asé, beggún diyóre manúic ókkole mare né naki no mare? Maitte maitte zeéñtte córilor samra ziyán asé, yían maribar moto zaga no táke. Hono hono somoi ek bari, dui bari, tin bari ónor fore manúic íbar córil ziyán asé yían besúd ói zagói né naki no? Besúd óile mottor ar hóbor no hoi, are foila uggwá bari bari hoitó re, er fore bari bari ar kessú hoi no. Samra ki ói zagói? Besúd ói zagói. Kintu kiyamotor maçor din samra. Allah Kurane Kerimor modde formar de, kiyamotor maçor din samra yían besúd ói no dibo Allah taala. Sam ziyán asé yían besúd ói no dibo, faitte no dibo, reza reza ói no dibo. Allah hoó de, ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ó musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor maçor din bóle Allah taala samra zodi nosto ói giyé de óile, samra yíanore notun gorí abar notun samra fallai dibo, subhanallah. Kiyá? ليذوقوا العذاب. Hoó de azab de de, yíanor moza buzí fare fán, duk fa fán. Zodi besúd ói giyé de óile, fari zodi reza reza ói giyé de óile, hoito foila maijjé din bade aró mar din inor hóbor no fai fare. Etolla Allaye kiyamotor maçor din abar notun notun samra fallai diyé, manúic íbare casti dibo, íba zeno buzí fare. Toóu manúic moitto no, jahannamor feresta ókkol 70 gos nok loiyóre, luhar fitolor nok loiyóre, uggwá manúicore, uggwá ki hoó de asár maribo de, nok loiyóre uggwá guta maribo de, ki hoó de sát tobka zomin borabor, emmikka golibo, abar luhar nok, fitolor nok ín diyóre thani diyóre abar tulibo, hoó de manúic íba zenda tákibo né? Kurane Kerimor ayat dara, hadis dara buzá zar de, kiyamotor maçor din ze somosto manúic ókkolore azab dibo, hono manúic bóle no moribo. Ó duniyar manúic ókkol, no morer de óile, añí to duniyar maze ekka gorí baf biyaraimma foijjé de óile, ma biyaraimma foijjé de óile ki hoó? Ó de engorí ki añár baffa hosto far de, añár ma baffa engorí hosto far de, ekka sura hótme anam fora diye na, ekka hótom fora diye na, añár baffa ekka duniyar maze hosto no far, mori zagói, mor duniyaittú mori zon na beci betor óibo. En hoiyóre buzí ainde moron nan kamona saá né naki no saá né? Kiyá? Hosto far de bordasto gorí no fare de, sói no fare de tolla. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor maçor din moitto no, ziba ekbar moijjé íba abar moitto no. Moronor fore zibare abar kiyamotor maçor maze ziyada goráiye, mere muhtaram dustó buzurgó, íbare zodi abar moot no de óile 70 gun, 70 gos zodi fitolor nok diyóre maçir bútore dhukar de óile, abar tuler de óile, manúic íba zodi no more de óile, manúic íba ekka ekka hosto faibo né naki beci hosto faibo? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jahannamor oinor zala zontrona, feresta ókkolor hosto diba. Ín zodi añí edde duniyar maze, ahérator maze sói faijjum de endilla takot zodi táke de óile, duniyar maze beforda maiyafuaindor mikká nozor diyóre ahérator moidanot zaiyo. Añí edde uggwá mombattir fura zodi bordasto goribar takot zodi táke de óile, kiyamotor maçor din cíca fara dibo de gat no, sokor maze cíca fara dibo de. Inor zodi one sóijjo gori fariban de yián zodi onottún takot táke de óile, duniyaittún begana maiyafuaindor mikká bela zorurot saiyóre nozor diyóre duniyaittú zaiyo. Ó fordanocin ma boináin, cúdu matro onor haron uggwá morotfua gunar maze camil ódde no. Ó ma, tui cúndor gorí tight fit gorí óre bair ónor harone, one beforda óire bair ónor harone, bela zorurot gorottún bair ónor harone, one zobanor maze, uçor maze rong diyóre manúicore deháibar niyote, endilla sazsojja cúndor gorí óre cijik mijik gorí endilla gorí one gorottún bela zorurot bair ónor harone, one sendal findó de, one burka gat diyé de, inor mikká maincóttun nozor zafan, e niyote górottun baire de óile, Allar nobi formar, ó maiyafua, tui zena ehóno no gorós, tor nam zena gori maiyafua. Tui ekzonor harone somazor uggwá morotfua no, somazor maze, duanor maze, bazaror maze boi táke de 20 zon, 30 zon morotfuainor. In beggúnor nozor onor mikká zaiyóre, beggúnottú ekkán cáhawotor tane, beggúnottún gunar nozor dóri aigiyói. Etolla hoódde, Allar nobi formadde, tui maiyafua, zena gori maiyafua, tui maiyafuar harone zodi 10 morotfua zodi tor mikká sai táke zodi moza hásil gori faijje de óile, muhabbot hásil gori faijje de óile, dilor cánti gori faijje de óile, tor mikká sai zodi muhabbotor harone nozor di faijje de óile, tóile tui maiyafuar harone 10 morotfua gunagar óiye, etolla kiyamotor maçor din morotfua inore cíca félai dibo de dibo, Allah taala tor sokor maze cíca félai dibo, nauzubillah. Tóile yián ekkán muharramat, Allah haram goijjé de, Allar nobi haram gúcona diyé de, fotowa diyé de, er bútore ekkán haram yiáno, beforda óiye bairor, befordar mikká nozor don, yiáno haram goijjé de er bútore. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allah taala haram goijjé, Allar nobi haram gúcona diyé. Inor bútore añí edde zodi duniyar maze zibon háraite óile, añí edde nam mano muttaki ókkolor namottún hári zaibo. Jonnotor warisdar boni faittam no, age guná goijjí de, gunar casti zotokkún foijjonto no hái, totokkún foijjonto jonnotor malik boni faittam no. Ó duniyar musolman ól, kiyamotor maçor dinor azab, jahannamor maçor azab, onottú mone hoódde kisudin furiyóre, furonor fore abar jonnotot goli faijjum. Cúdu jonnotot goliyum, yar fore er age jahannamor oinot zoliyum, er fore jahannamor oinot zolile ki zibon bór zalaibo né? Ar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima foijjí de musolman, añára kolima foijjí de musolman de tolla añárare Allah taala zibon bór hono jahannamor oinor maze garam maze rakíto no. En hoiyóre jahannamor oinor maze 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 1 din, 2 din furibálla razi ói zargói de musolmanor maiyafua. Kintu jahannamor oin, kiyamotor maçor maze ze manúic ókkol musibotot foribo, ocántit foribo, yiánor bornona dite zai Kurane Kerimor modde Allah taala formar, "Ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jahannamor garam maze dibar age kiyamotor maçor din ze gunagar ókkolore ocántit felaibo, kiyamotor maçor din cúdu maçor maze ze manúic ín ferecani uthaibo, ín Allare hoibar to takot no rakibo. Ze jahannamor dorwar malik ziba asé, jahannamor dorwanar nam óilde Malik. Malikore formaibo de, "Ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk." Ó Malik, añára to ar jahannamor oin to no, kiyamotor maçor dinor casti ar bordac gorí no farir. Añárar ekka faisala goitto, añára ki jonnot ói naki jahannami? Añárare jonnot dibo naki jahannam dibo? Ó dorwan Malik, Allah to añárar hotá fúinto no, añára oforadi de tolla añárar bisar Allah taala nai, tar age age dóitto no. Allah añárar mikká nozor dito no, añárar hotá fúinto no. One ekka Allar hañsé, "Liyaqdi alaina rabbuk." Onor Robore añára hoiyí buli hoiba, añárar ekka faisala gorí óre, jonnot óile jonnot, jahannam óile jahannam. Ó duniyar musolman ól, duniyar maze Allaye haram goijjé de jinis inor maze lifto tákiyóre kiyamotor maçor dinor azab sóijjo goríbolla, bordac goríbolla intezar goijjé de manúic ól. Allaye formadde, manúic ín ehóno jahannamor oinot zoledde no, ín ehóno kiyamotor maçor agunor maze zoledde. Zoban dara hoódde, añárattún ar bordac no óiye, añárattún ar sóijjo gorani no óiye, añára ar bordac gorí no farir, añárar ekka faisala gorí dito, ki jonnotot zaiyum naki jahannamot zaiyum? Ehóno foijjonto jonnot jahannamor faisala no gore, mere muhtaram dustó buzurgó. Kiyamotor maçor dinor azabor dara zodi zobanottú endilla bair gore de óile, jahannamot zonor fore manúic íne zoban dara ki bair goribo Allah zane. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Ze córir ekká gorí aró óinor zodi hola loi dóile hola foijjonto, óinor hola foijjonto átot rakíbar suzuk nai. Uggwá mombattir hola yá gorom fura foijjé de córile bordac gorí no fare. Ekká gorí aró keñça kuthi diya zodi bordac gorí no fare. Dilla gór fúille fúille obostár mazé uri ekká gorí óinor fura foijjé de yían bordac gorí no fare. Endilla samra yían ekká gorí gorom foijjonto sói no fare. Surat duare boi táki de óile córilor mazé furot de óile fissá zagói fare. Yíattún aró 70 házar gun beci gorom óin kiyamotor maçor mazé. Añí de endilla córile aró keéngorí aró bordac goijjó. Etolla ittaqil muharrimat. Allaye háram goijjé de jinis duniyaittú tuáñra basi zai, Allaye añárálla uiddat lil muttaqin, Allaye jonnot yían añára muttaqilla buli bebosta raikké, alhamdulillah. Bole muttaqi keéngorí boinno? Somosto háram goijjé de jinis ottú zodi añára basi fari de óile, íbare hoó de asól muttaqi, subhanallah. Íbare hoó de ki ze? Asól muttaqi. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boinain ól. Hazrot Abu Zar Gifari radiyallahu ta'ala anhu zette sual goijjé, "Ya Rasulallah, ausini, añáre kissú nosihot goró." Allar nobittún zette nosihot goríbolla buli óre, wosiyot goríbolla buli óre zette sual goijjé. Allar nobi formar, "Ó Hazrot Abu Zar, Allar boi kolbor mazé, Allar tokwa kolbor mazé fit goró, joma goró. One muttaki bono, porhezgar bono. Duniyar mazé zedún amol asé, ín beggúnor guijjá óilde tokwa." Tokwa táke de óile, mere muhtaram dosto buzurgo, one honodin suri gorí no fariba, tokwa táke de óile one honodin dahani gorí no fariba. Onottún zodi tokwa táke de óile, one manúicore honodin zulum gorí no fariba. Kurane Kerim telawot goró de óile, bútoror biyaram táke de óile, biyaram bála gorí dibo. Ar óuror biyaram táke de óile, óuror biyaram óri bála gorí dibo, alhamdulillah. Hazrot Allama Mufti Shafi sáb huzur rahmatullahi alaihi Tafsir Ma'ariful Quran Karimor modde, mere muhtaram dosto buzurgo, قل هو شفاء للناس وهدى ورحمة للعالمين. E ayator matahati tafsir goitte zai formadde, hono manúic zodi Kurane Kerimor zodi cifar nozore zodi Kurane Kerimor ayat telawot gorí fanir maze fú diyore hát dóriyo, Allah taala batini biyaram zon asé, zina daktoror hañse zai lak lak tiya hóros gorí, tarforeyo gom nor, Allah taala e Kurane Kerimor telawotor usilai Allah taala feçor bútoror biyaramore foijjonto bála gorí dibo, alhamdulillah. Hazrot Abu Zar Gifari radiyallahu taala anhu, Abu Said al Khudri radiyallahu taala anhur gótona bornona gorer, tañí formadde, mere muhtaram dosto buzurgo, ekdin sahabaye keram ókkolor uggwá jomaat geramor saide zaite mehénnot mujahada gorer, musafer boinne de halotor maze e elakar somazor neta ziba asé, ibattún zette biyaram óiye, mere muhtaram dosto buzurgo, biyaram ónor fore sahabaye keram ókkolottún añí fusar goijjé, añáttun biyaram óiye de hono daktor nai, ocúd dahá no zar, añáre ekká onora faní forar bebosta gorí do na. Sahabaye keram ókkole bole, satbar sura Fatiha foriyore, fanir maze fú diyore zette e elakar sordarore hábai diye. Hazrot Abu Said al Khudri radiyallahu taala anhu boyan gorer, Allah taala e faní forar binimoye e elakar sordar ziba biyaram accíl, ibare cifaye kamila ata gorí diye, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Kurane Kerim Allah taala duniyar manúicor feçor bútoror biyaramore bála gorí dibolla cifa banai diye, ar óuror biyaramoreyó Allah taala bála gorí dibolla buli cifa hísabe Allah Kurane Kerim nazil goijjé. Kurane Kerim manúicor cifar laiyó ar manúicor hedayotor rasta dahaibo. Endilla Kurane Kerim zodi hono manúic telawot gore de óile, Allah manúic ibare duniyar maze hedayotor nurore rakibo, ar ahérator maze bout dhoóñr dhoóñr sóofor mustahik, sóofor malik banai Allah taala jonnotor mustahik banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Hazrot Abu Zar Gifari radiyallahu taala anhur duiyan nosihot zodi añára zibon salai de óile, Allaye háram goijjé de jinis onora añí hoekkán jinis dóri dóri di. Al insan, insan zon asé, akolor maze kamel, akolor maze 95% kamel, ar 5% to akol hom de. Buijjó né? Etolla beci lamba gorí no hoiyóre, baiththá gorí hoiyóre, yá bar ucca goron, yá yián ekkán haram. Yabá cómmaze zorito tákan yián haram. Beganar mikká soón haram. Maiyafuainde morotfuaindor mikká bela zorurot sai tákan haram. Morotfuaindottu saitó mone hoó de endilla gorí neelon na haram. Maiyafuaindottu saitó mone hoó de torikar morotfuaye koucól ektiyar gorón yián haram. Endilla cúoror usto haram, kuiror usto haram. Ar endilla ki hoó de nicá hon haram, nicá bebsá gorón haram. Endilla ki hoó de zua kélon haram, zua kélon mazé cámil ói tákon iín haram, iín abar nafak. Endilla ma bafor naformani gorón iín haram. E somosto haram jinis ottú zodi añára basi táki de óile, Allah ye añáráre hámaha muttaki banai dibo, muttaki bani de óile Allah taala añárálla ze jonnot bebosta raikké, ói jonnotor malikana hásil goríbar bebosta óibo, alhamdulillah. Allah taala añára beggúnore duniyar mazé zotodin táki, etodin e duiyar nosihot, tokuwadar bonon ar Kuran telawot goríya bonon. E duiyar amolor beci beci gorí duniyat zaibolla Allah taala añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil. Somazor mazé ze honó dóronor manúic, íba maiyafua ók, morotfua ók, zamair cómfot maiyafuar uore amanot. Maiyafuar izzot, aború morotfuar uore amanot. Somazor ek gurúfor cómfot, mal, doulot ar gurúfor uore amanot. Ekzonor uore ekzonor izzot ar ekzonor uore amanot. E amanotor zodi honó manúicottú zodi híyanot faa za de óile, tóile onottu mani lowa foribó de zibáttu híyanot faa zar, íbar iman durbol, imanor komzuri. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar mal doulot cómfot zendilla amanot, niyamot, endilla waz foraiyó bout boro ekkán niyamot, yián ekkán amanot. E waz forar amanotdari, ek ek mal doulotor amanotdari ek ek dhoilla. Onor góror uggwá maiyafua górottu hóor sai aiccé. Íbar izzotore tuli dóron onor amanot. Amanot yián keéngorí one amanotdari adai goríban? Ar ekta hottú zodi maiyafua íbare saitó aiccé de óile íbar gunagun boyan gorón, íbar sifot boyan gorón, bála sifot boyan gorón, yián onor uore zimmadari. Tóile ek ek mal doulotor amanotdari ek ek dhoilla. Waz mahfil yián ekkán Allah taalar boro niyamot, yiánor ekkán amanotdarir torika asé. Yiánor amanot óilde waz forar mazé aiyóre Kuran hádisor hotábattá fúniyóre amol gorón, yián óilde waz forar amanotdari. Bout manúic ól asé, rastattún fúnit fare, górottún boi táki fúnit fare, duanottún boi táki fúnit fare. Kintu moidanot ai, mahfilot ai, Kuran hádisor hotábattá fúnon, ar rastagháte boi táki, górottú boi táki, maiyafuain sára morotfuain de. Kintu boi tákiyóre amanotdari, amanotor zimmadari adai gorón, yián arek dóronor. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keram ókkol honó somoi osustó óile, biyaram óile, Allar nobir cehara saibolla somosto sahabaye keram ókkol lagi óito. Allar nobir cehara, sahabaye keram ókkolor cehara face to face nozoror mazé foronor fore fore bóle, sahabaye keram ókkolottú ruhani sikissar bodoulote Allaye sahabaye keram ókkolor biyaramoré foijjonto kom gorí dito, subhanallah. Tóile ruhani tawajju, nizor cehara, auliyaye keram ókkolor cehara, ulamaye keram ókkolor ceharar sáte milon, nobi ólor ceharar sáte milon, nekkar, dindar, porhezgar ókkolor ceharar mikká nozor don, yiánor mazé ekkán borkot asé. Sahabaye keram ókkol zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ceharar mikká nozor di nizor ruhani sikissá hásil goitto, ruhani biyaramoré dur goitto, endilla waz mahfilot aiyóre zodi añára Kuran hádisor hotábattá fúnibolla moidanot aiyóre zodi ruhani borkot hásil goitto óile, inshallahul aziz, ek boinno faida no óileyo ekkán beci dhoóñr faida. Yián óilde Allaye onor amolnamar mazé ekebare 60 bosór, 70 bosór óilde 80 bosór nofol ebadot sóab lekí dibo, alhamdulillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar mohlukat somporke sinta goró, Allar somporke sinta no goijjó. الرحمن على العرش استوى. Allah hoçé asé, keén gorér, hondilla gorér, ki há, Allattún ki amol asé, ín loiyóre matá no gamaiyó. Ín loiyóre sual no goríyo, ín fikir gorár mazé cómoi no háraiyó. الرحمن على العرش استوى. Allah arcó mohallar modde Allattún zendilla gorí tákibar asé, Allah jalla cánuhu zendilla gorí layek, endilla gorí arcó mohallat asé. Zeén gorí táka forer endilla gorí asé. Baittar mazé juab diyóre Allar somporke ar sinta no goijjó. تفكروا في خلق الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taalar mohlukat somporke sinta goró. Allah zomin banai, asman banai, manúc banai, Allah taala kul kainat foida goijjé, faní banai, batac banai, háwa banai. Allah taala somosto pahár zun dekír, beggúnore Allah taala banai. Zominor malik Allah, asmanor malik Allah.